Halo. Itu asli. Ya. Bahasa Inggrisnya, you understand, Indonesia for English. You to Hawaii. Hah? Understand? Gua kari cang. Kaisar Bumi, Dewa Seto Langit. Okay, now can you understand? Cong Cong, Cungkok. Okay. Wah, slow, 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 slow. And Cungkok, Presiden, wah, te, Akong, Cungkok, Cincek me, my family, Cungkok, understand now? Safety, safety. Okay ya, thank you. Jilin, kota provinsi Cina Jilin. 没有骗you，我真的，我的小姐，5000年。老公你在哪？老婆想你了。我不知道，这个小姐5000年，5000年。OK，拜拜。Smoking area.